Hola. Estaba aburrido, así que me vine a sentar a ver la luna un rato. Yo solo, conmigo mismo. Saben, he estado pensando mucho últimamente y hay días en los que siento que no estoy avanzando nada. Pero nada, de verdad. Siento que todo pesa demasiado y en esos momentos es tan fácil perderse en uno, en sus propios pensamientos. Pero hoy día realmente quiero hacer algo diferente. No quiero evitarlo ni tampoco ignorarlo. Quiero sentarme aquí, tener una conversación conmigo mismo, hablar de lo que siento. Quizás, solo quizás, pero solo quizás, si empiezo a entenderme mejor, pueda encontrar un poco de paz en medio de lo que siento, ¿o no? Pero, ¿cómo lo voy a saber si no lo intentamos, cierto? Intentémoslo, tú y yo, aquí, ahora. Seamos honestos. No pasa nada si no tenemos todas las respuestas. Ok. ¿Qué siento realmente? Porque, bueno, tengo que ser honesto. A veces me digo que estoy bien, que puedo con todo, pero al final, por dentro de mis pensamientos, sé con toda claridad que eso no es verdad. Hay algo aquí, en el pecho, una presión o un vacío. Tal vez solo estoy triste, o tal vez solo estoy cansado, pero en ese caso, ¿de qué estoy cansado exactamente? ¿De qué estoy triste exactamente? ¿De fallar? ¿De no ser suficiente? ¿De que las cosas no salgan como quiero? O quizás de todo eso. A veces siento que es más fácil ignorarlo, mantenerme ocupado y distraído. Pero también sé que haciendo eso lo estoy evitando nomás. Y eso al fin y al cabo no lo hace desaparecer, ¿verdad? Porque en el fondo sé que este peso está ahí, esperando, a cuando ya no esté distraído. Así que aquí estoy, enfrentándolo. No tengo miedo de admitirlo, ni nada. Estoy luchando. Y está bien decirlo porque es verdad. Estoy luchando. ¿Pero por qué? ¿Por qué me siento así? No es fácil encontrar una respuesta y lo sé. Por eso creo que si me concentro lo suficiente y me escucho lo suficiente, tal vez, solo tal vez, pueda acercarme a tener una respuesta. A veces quizás es el peso de la expectativa, la mía, la de los demás, o la de nadie. Esa voz interna que siempre me dice, debería estar haciendo más, debería ser mejor. Pero ¿y de dónde viene esa voz? ¿Quién dijo que tengo que ser perfecto todo el tiempo? Y otras veces, pucha, es el miedo. El miedo al fracaso, a decepcionar, a no encontrar mi lugar en el mundo. Es como si estuviera corriendo en círculos, tratando de demostrar algo. Pero el problema es que no sé exactamente qué. Y si no necesito tener todas las respuestas ahora mismo. Y si está bien sentirme perdido por un tiempo.
Porque al final lo que siento no me define. Es solo una porción, una pequeña parte de mí. Una parte que está tratando de enseñarme algo. Bien. Entonces, ¿qué necesito ahora? No lo que los demás esperan de mí. Tampoco lo que creo que debería estar haciendo. ¿Qué necesito? Aquí, ahora, en este momento. Tal vez la respuesta sea que lo que necesito es descansar. No solo físicamente, sino mentalmente. Dejar de exigirme tanto por un rato. Nadie dice que sea un tiempo largo. Quizás solo un momento basta. Quizás no sea eso, y quizás lo que necesito es hablar. Compartir lo que siento con alguien que confíe. Porque tampoco tengo que llevar esto solo. Aunque a veces me obliga a creerlo, está mal. Quizás la respuesta tampoco sea esa. Y tal vez simplemente necesito recordarme que está bien no estar bien. Que este momento no define quién soy. Que esto, lo que siento ahora, en este momento, es temporal. Y que aunque no lo parezca, quizás tengo la fuerza para seguir adelante. Mira, no sé si esta conversación vaya a resolver todo, porque tampoco planeo hacerlo. No es lo que busco. No me vine a sentar acá para tener soluciones. Pero sí vine a plantear un comienzo, porque siento que pudo haber sido un comienzo, un buen comienzo. Un paso pequeño, pero importante. Tal vez la clave no está en tener toda la respuesta ahora mismo tampoco, sino en permitirse sentir, reflexionar y ser amable con uno mismo. Sé que habrá días en los que todo parezca oscuro, y está bien, pero quiero recordarme esto también. He superado días difíciles antes y puedo hacerlo de nuevo. Y si no tengo toda la fuerza ahora, también está bien, porque cada paso cuenta. Y con eso no me queda más que decir a ti, persona que está escuchando esto. Debo decirte realmente gracias por escucharme. O gracias por dejarme escucharte a ti mismo. Somos más fuertes de los que creen. No hay que olvidarse de eso. Así que, bueno, este video es más experimental, un poquito más autocomprensivo. No planeo ni planeaba hacer algo muy complejo, ¿no? Pero quizá
un momento donde se pueda sentir una pequeña conexión o simplemente un experimento, nada más. Quizá haya más, o quizá ya no existe ningún otro video de este estilo, no lo sé. De todos modos, y por si acaso, debo decir y espero que nos volvamos a encontrar. Por eso nos vemos. Sigue adelante, a tu propio ritmo. Y recuerda no forzarte más de lo necesario. Estés haciendo lo mejor que podías. Y eso por hoy es suficiente. Y como últimas palabras solo debo decirte: sé amable contigo mismo. Lo estoy haciendo bien.